Äripäivä raadio. Sorainen sagetus. Mittu arvamus, yksi esimerkki. Tere tulemast kuulemaan Sorainen sagetust. Minä olen siis Maarjo Sõrm, tänään minuga. Tere, minä olen Kaupo Leppasepp. Ja hea meel on tervitada Ahti Asmani VKG-st, tervist. Tere. Ja hea kolleeg Kaspar, tere. Tere, tere. Täna on meil siis suures plaanis kliimapoliitika eri, mõningate erinevate varjunditega. Ma alustaks võibolla kohe sellest, et eile pärast tööd võtsin aja, lugesin kliimaseaduse väljatöötamiskavatsust ja lugesin selle kaks korda läbi, täna nüüd enne saadet kohe korra. Ega tegelikult ma sain sellest teada ainult seda, et tuleb seadus, mis peaks olema valmis järgmise aasta suvel, aasta pärast suures plaanis vastu võetud, milles on mingisugused kohustused, mida väga selgelt välja ei tulnud ja tulevad kokku siis huvigrupid, kes hakkavad arutama, mis seaduses siis saab olema. Et kas teil on teada midagi enamat, et mis siis tulevik selles plaanis toob, et kuskil on mingi varalaegast teadmistest ja valikutest, mis seal dokumentist välja ei tule või alustame kumbki teist? Lihtne vastus on, et ei ole midagi enamat teada. Eks omal ajal, kui VKG tegi ettepaneku, et kliimaseaduse peaks Eestis välja töötama, eks see oli meeleheit ettepanek, sest oli täpselt sama amorfsed visioonilaadsed jutud, mille nii-öelda praktiliselt samud viidi Euroopa erinevatesse direktiividesse, otse kohalduvatesse direktiividesse sisse ja siis meie nii-öelda mõte oligi, et läbi sellise protsessi peaks heas mõttes sundima seadusandjat täislausega alusöeldis sihitis ütlema, mis on eesmärk, kuidas eesmärgi kavatsetakse saavutada. Tõesti, tagasi küsimuse juurde, selgemaks ei ole saanud. Aga Kaspar, sulle? Täpselt sama vastus, et hakkab see VTK, ehk siis see väljatöötamise kavatsuse dokument ju väga ilusa jutuga, hästi kirjutatud, viited erinevatele eesmärkidele, põhjustele, et miks seda dokumenti vaja on ja nii edasi, aga just siis, kui nagu peaks tulema see filmi kõige põnevam koht, et crescendo. Ja et mis siis nagu saama hakkab, et mis see süsee on, et siis seal oli nagu paus, et to be continued, et aga millal ta siis täpsemalt selgemaks saab, et noh, jah, nagu sa ütlesid, protsess on sellega hetkel nagu avalöök on tehtud, mingisugune esmane raamistik sellest seadusest on seal VTK dokumentis nagu ära kirjeldatud, ja järgmine siis ongi suur rahvakogunemine, ma saan aru, et kus siis töörühmad tuuakse kokku ja Eesti rahvas hakkab siis sisuloojatena siis kujundama siis meie kliimaseaduse sätteid, et tulevad sõbralikud kokku, lepivad kokku, kes kui palju siis mida nagu omalt poolt panustab ja lubab teha ja nii ta peaks siis selle dokumendi järgi see seadus kui selline nagu kunagi valmis saama. Et enne kui ma Kaupale sõna annan, ta kibeleb siin juba, aga kas ma tahan siis suures plaanis õigesti aru, et väljatöötamiskavatsuses on põhjendatud seda, et me koostame seaduse ja rohkem suurt midagi see ei põhjenda ka ütle, et lihtsalt, et vajadus seaduse olemasoluks on ära põhjendatud uue seaduse tegemiseks, aga see, millised õiguspoliitilisi ja majanduspoliitilisi valikuid hakatakse tegema, seda hakkab siis tegema suured rahvakärajad. No umbes nii. Ma jään isegi mõtlema, et kui selline süsteem tõesti peaks mingil tingimusel toimima, siis meil on ju igasuguseid muid küsimusi ka, mis vajab lahendada. Eesti iive vajab lahendamist, viie rikkama riigi hulka jõudmine vajab lahendamist, et millised makse võiks teha? Et noh, et erinevaid asju tegelikult peaks tegema töögruppid laiapõhjalise kaasamise, kuidas iivet suurendada. Et see oli natuke iroonia, aga no põhimõtteliselt ikkagi, kui ma tulen tagasi, no meie kriitika, et siin meid valesti ei sildistataks, on selle kliimapoliitika osas olnud just see, et eesmärk fikseeriti seaduses.
et kui sa võtad nagu mingi visiooni ja liigud selle visiooni poole, aga et kui sa võtad juba seaduses, oled hääletanud Euroopas kliimamääruse poolt, siis peab olema sul ikkagi põhimõtteliselt aru saam, kuidas seda saavutada. Võt seda oleks tahtnud sellest väljatöötamiskavatsusest lugeda. Et siis saavad juba erinevad töögrupid tulla kokku ja arutada selle raames, selle ettepaneku raames, kas siin on, ma ei tea, nüansse sinna poole, tänna poole, kiiremini, aeglasemalt, mis see mõjud on, et on, mida, on vähemalt mida analüüsida, aga hetkel tõesti ei ole midagi. No kindlasti Viru keemia grupp, teie tegevus, põlevkivi, õlitööstus, et kliimale on teie tegevusel ilmselt nagu suur mõju. Et mida teie sellest kliimaseadusest tegelikult siis saada tahate? Sa ütlesid, et see oli teil nagu meeleheite ettepanek, et mida te sealt ideaalis oleksite soovinud siis näha, kas seda, et me deklareerime, et kliima ei soojene, et kliima ei ole inimtekkeline. Mis see nagu, mida te nendele oma kriitikutele, nendele, kes teie tegevuse suhtes on võib-olla nagu küünilised, mida te neile vastuseks ütlete? Mida te tahaksite ühest teast kliimaseadusest? No ongi see sama, et miks me kriitilised oli, nii tulen tagasi selle juurde tõesti, et me ei leia, et kliimaeesmärk peaks olema seaduses. Et see on, kui mingi asi on seaduses, siis seadus tuleb täita, kui seadust ei täideta, sellele peab järgnema mingi sanktsioon ja nii edasi. Ja kui sa ei tea, kuidas seda seadust täita, siis on pehmelt öeldes vastutustundetu sellist eesmärki seaduses kirjutada. Mida meie tahame, noh, ongi, et noh, põhimõtteliselt meid on suhteliselt lihtne sildistada nii-öelda kliimavaenulike põlevkivi töösturitena, aga meie ennast defineerime töötleva tööstusettevõttena. Meie töötleme ümber põlevkivi, homme tahame töödelda ümber puitu, üle homme või tegelikult veel kiiremini kui homme, kohe tahame hakata ümber töötlema jäätmeplasti, nii et meil on töös nii tootmisi, kus on CO2 heide, kui ka tootmisi, kus ei ole CO2 heidet. Ja loomulikult iga investor tahab aru saada seadusandlikust keskkonnast, et me näeme, et noh, täna näiteks, kui me toodaksime biotooteid puidust, meil on oluline teada, et homme ei defineeri see keegi seda kuidagi veidral viisil või mitte taastuva toormena või midagi sellist. Et no praegusel hetkel me näeme, et elu ja terminit ümber defineerimine toimub täiesti igapäevaselt. Et meie soov oli selgus. Natukene siuke, noh, kuidas me oleme öelnud ka, et surma ootamine on hullem kui surm ise, et no põhimõtteliselt meil on ikkagi vaja nagu aru saada, mis keskkonnas me teeme ja kui keegi tahab täis lausega ütelda, et üks asi läheb kinni, teine jääb lahti, no siis on nii ja siis lihtsalt arutame nende tagajärged üle, et mis siis seal on, et selgust tahame nii tänaste investeeringute jätkuvuse kui ka selles osas, kas tasub uusi investeeringud uutesse harudesse teha. Ja ma omalt poolt ka tegelikult ikkagi tahaks riiki kiita selle avangu eest, et okei, et ta võib-olla ei ole tõesti siis nii-öelda ideaalseim või kõige maailma kõige parem väljatöötamise kavatsus, et seal on natukene siis nagu puudu vihetest, et mis need sisulised meetmed asjad nagu olema hakkavad, aga see, et riik selle protsessi käima tõmbas, on ju isenest väga tervitatav, et just see sama, mida Ahti mainis ka, see vajadus selguse ja ettenähtavuse järele, et mis siin tegelikult enne seda nii-öelda kliimaseaduse paradigmat siis nagu Eesti riigis nagu esines aegajalt, oligi see, et olid meil siin mingid koalitsioonilepingud, olid mingid arengukavad, siis olid mingisugused, noh, mingid kuskil Euroopa tasandil mingid ministrite kohtumised ja siis on ju igast väga palju erinevaid segadust tekitavaid signaale, et mis asi on siis lihtsalt nagu, ma ei tea, mõne poliitiku visioon nägemus maailmast, mis on nagu, ma ei tea, ametlik siis nagu riigi poliitika ja kas see poliitika on juba siis nagu päris või alles nagu väljatöötamisel, et see segadus ju tegelikult peegeldub edasi meie kõigi igapäevaellu, on ju, kes puutuvad kokku ka ametnikega,
et ametnikud igapäevaselt ju peavad otsustama, kas mingisugust luba kellelegi väljastada või mitte, on ju, et kui ta loeb meediast, et ma ei tea, et riik just kui midagi otsustas või valitsus otsustas või koalitsioon otsustas, on ju, et siis ta võib hakata ju sellest oma igapäevatöös ka lähtuma. Et seega see mõte, et need selged keelud, eesmärgid, meetmed sätestada seadusega, et see on ju isenast väga õige ja see mõttemaailm hakkas muutuma ka tegelikult Eesti nii-öelda poliitika ja riigiametnike ringkondades ka tänu sellele, et õiguskantsler võttis ka selle endale oluliseks teemaks, et kui tal jõudsid ka kohale signaalid, et ametnikud näiteks lähtuvad koalitsioonilepingu punktist, mitte sellest, mis on seaduses kirjas, et siis võib-olla, no, et see ei ole võib-olla kõige parem ja õigem nagu lähenemine, nii. Et see, et õiguskantsler juhtis ka tähelepanu, et see, et kliima eesmärke seatakse, kliimat tahetakse kaitsta, see on kõik on väga okei ja hea, aga pange siis on ju see ilusti seadusesse ka kirja, et kõik sellest nagu saaksid siis lähtuda. Mitte väga kinni jääda siia sellesse VTK-sse, siis üks asi ikkagi. Ma saan aru sellest selguse taotlusest, eks ole, see on igas sektoris tegelikult nii, et tulevas järjaotsused saaks teha mingisuguse ettenähtava majandus- ja õiguskeskkonna raames. Üks asi, mis mul sellest VTK-s silma jäi, oli see, et ambitsioonikas eesmärk, eks ole, suured Euroopalid õigusest tulenevad raamid võib-olla mingites asjades ja siis tähtaeg esitada eelnõu järgmisel suvel ja jõustuma peaks 2025 1. jaanuar, et olles ise õigusloomega tegelenud varasemas karjääris pikalt, ja mõeldes, et milline põhimõtteline akt see nagu tegelikult on, siis minu jaoks see tundub isegi realistlik see, et me järgmise aasta suvel on Eesti Vabariigis mingisugune eelnõu, mis on juba Vabariigi valitsuses. Et see on kaks varianti, et kas see eelnõu on siis sahtlis juba olemas või kuskil tekib mingisugune suurepärane kvaliteetne eelnõu imeväel. Kuidas teie näete, et kas see üldse ajaliselt on võimalik ka need raamid, mis on praegu seatud sellele kõigele ajaliselt? Võib-olla te saate selle küsimusele vastates natuke nagu avada seda VTK-s ette nähtud töökorraldust, et mis seal siis tegelikult nagu ette nähtud on, et miks see Maarja nii skeptiline meil on? Ei, no ma ei tea, te olete spetsialistid juriidilist tehniliselt, ma usun, et ikka on võimalik. Küsimus on sisuseks, kui hea asja sa seal teed või mida sa tegelikult seal püüad kokku leppida, et kui sa püüad kokku leppida. Lähtume eeldusest, et me tahame ikka teha head asja. Jah, et ma ei pane sinna mingi neli rida kirja ja ütle, et see ongi kliimaseaduseks ole. Minul on rohkem selline, et tihti peale, kui ma vaatan neid diskussioone, no arutaks kliimaseaduse nii, et no mida peab tegelikult ju tegema mingid valikuid. Valikuid tehakse tegelikult üldse tagajärgede osas. Et kui me ütleme, ma ei tea, peame olema kliimaneutraalsed, siis selle tulemusena on siis nagu mis, et kas meil on hästi arenenud kasvav majandus, kus lihtsalt ei ole CO2 heidet või suudame seda saavutada nii, et CO2 heidet ei ole, või meil on majandus väike, aga seest on loodus puhas, vaikust on palju, et nii-öelda milline on see meie see loodetud lõpptulemus, mida me nagu taga ajame. Et sest CO2 vähendamine on mõnes mõttes tehniline küsimus natukene. Et need on väga, see lõpptulemus, mida me taga ajame, peegeldab ka nendes valikutes. Et põhimõtteliselt, kui tööstus lihtsalt kinni panna ja majandus kasv tähtis ei ole, siis ei saa ka, ja see on üldine riiklik konsensus, no ma ütleks üldse selle kiiruse peale, et no tegelikult see on nii oluline küsimus, et see peaks olema valimiste, riigikogu valimiste teema, kus saab rääkida rahva või riigi tahtest. Et no täna ei ole selliseid diskussioone üldse valimistel päevakorras olnudki, et me ikkagi viime nii-öelda tehniliselt, no praegu tundub, et kiiresti me viime tehniliselt sisse juba Euroopas kokku lepitu, et anda nagu mingigi legitiimsus koha peal tegutsemisele. Kas saaks seda mõtet kuidagi täpsustada, et noh, isenest ju tundub, et kui inimestega nagu rääkida ja suhelda, et siis kõik on nagu, noh, eestlased on sellised loodusesõbrad,
ei fosforiidile, ei igasugustele keskkonnakahjustamistele, et noh, tundub, et see on nagu kliimaneutraalsus isenesest ja see, nagu, see on ju tore nagu väljend, et isenesest me ju kõik tahaks, et meie nagu jälg oleks võimalikult väike ja parem oleks ju veel niimoodi, et sinna kuhu astume, et sealt hakkavad liblikad õhku tõusma ja isegi muru sisse nagu jälge ei jääks maha. Millest see kokkuleppe varusaamine peaks seisnema? Ei no Eestis on selles mõttes natukene teistmoodi, meil on suhteliselt vähe tööstust. Mm-hmm. Tööstus kasutab energiat ja tööstus, eriti need, kus on termilised protsessid, mm-hmm. seal on mingi heide enne. Et see on koht, kus on keeruline tihti peale lahendusi leida. Ja teine on ega keskmine inimene, me oleme näinud siin plakateid, et mina toetan fossiilsete kütuste keelamist sellepärast, et mina sõidan bussiga, eks? Mm-hmm. Aga no inimesed ikkagi ei mõtle nagu lõpuni välja, et tegelikult 85% maailma liikumisest on täna fossiilse kütuse baasil. Et no sellel ei ole nagu lihtsalt lahendust, et need autod, millega me sõidame, traktorid, mis põldu künnavad, kõik on nagu sellega seotud, et seda ei ole nagu nii nipsust nagu võimalik välja vahetada. Põllumajandus. No, ma tegin ka endale asjad selgeks, pool põllumajanduse CO2 heitmest on veiste soole sisene fermentatsioon. Ilus sõna. Väga, väga hästi on. Jah, see ongi termin. No, ma tõesti ei tea, kuidas seal nulli jõutakse. Keelatakse veised ära? Ei, ütleme, Iirima tegi ettepaneku esimesed 200 000 veist maha lüüa. Et hinnanguliselt üle miljoni vist peab ära tapma seal, et seal nulli jõuda. See kõlab natuke nagu virisemine või siuki iroonia, aga see on nagu puhast tehniline nagu arutelu. Ma korra küsin, Maarja, vaata, sina oled läbi lugenud selle VTK lausa kaks korda. Et, kolm. Kolm korda. Et siis ju ilmselgelt, et on see, et on mingisugused mõjud. Et on tõesti, et keskkonnamõjud lähevad paremaks. Mida see VTK ütles, et millised on nende eesmärkide saavutamise mõjud tarbijatele? Ja ma mõtlen nagu mitte tarbijate sellise nagu tarbijate lihtsale asjale, rahakotile. Mina arust selle VTK üks peamised puudused oligi see, et need mõjusid eriti ei olnud hinnatud, sest et mis on ka loogiline, et kui sa valikuid ei langeta, siis sa ei tea ka, mis mõjud saavad olema. Aga mis ma tegelikult lugesin välja ja siin diskussioonist kõlama jääb, et on see, et kas siis riik nagu lepib kokku oma siis nii-öelda alamatega, et meil on siis kestlik kahanemine või noh, tõepoolest, kas tööstus pannakse kinni ja selle asemel tuleb linnulaul ja inimesed jäävad võib-olla vaesemaks. Et see minu arust see põhimõtteline kokkulepe kuidagi õhus ripub. Ja keegi täpselt ei tea, mis ta on, et kas me oleme Euroopa Liidus siis kokku leppinud selle juba, et me lähme siis kestliku kahanemise suunas või on seal mingi kolmas tee, et Kasparati? Ei no see sama asi, nagu praegu metsandusarengu kava ju on vastu võtmata. Bioloog vaatab metsa, ta näeb seal mitmekesisust, põllumajandusülikooli metsateadlane näeb seal metsa teatud vanuses, teatud boniteediga ja nii edasi. Puidutööstur näeb seal palki, iga üks näeb seal midagi. Ja keegi näeb mingit puhkemets. Puhkemets on tegelikult harvendusraie läbinud mets, mitte põlismets. Et iga üks sama asja defineerib täiesti erinevalt. Et ka see on olnud nagu meie kriitika, et kui me räägime sest kliimaseadusest, noh, me peaks töögrupid kokku saama ja hindama nüüd seda midagi, et mis väärtus raami sees me seda hindame, et mille vastu me seda hindame. Et me peakski hindama selle lõppeesmärgi vastu, et kas see viib meid lõppeesmärgile lähemale ja kas kui suured on need igal, mis iganes eesmärgi sa võtad, seal on see midagi võidad, midagi kaotad. Aga tavaliselt tehaksegi, võetakse vastu eesmärg, sest usk on, et see võit on suurem kui kaotus ja noh, neid asju me peakski hindama, aga need on sealt puudu. Eks siis meil on usupõhine dokument? Dokument, mis ütleb, et peaks töögruppides välja kokku leppima, mis religioon on, mida me usume. Jah, noh, sa küsisid ka, et kas on nagu realistlik siis selle aastaga see seadus valmis saada ja kas me ikka jõuame, et mul nagu tundub, et see ei peaks olema nagu ka kiirustamise koht, et nüüd kindlasti mis iganes hinnaga nüüd saada nüüd see seadus valmis ja vastu võetud,
et ka noh , teiste riikide nende kliimaseaduste analoogsed seadused on ju , noh , need näitavad , et tegelikult see eesmärk on leida siis nii-öelda ühiskonnas niisugune tasakaalupunkt on ju , et sul on mingid looduskliimakaitselised eesmärgid , samas sa pead siis nagu neid on ju võrdlema neid ja panema vastukaaluks siin nagu ühiskondlikud majanduslikud eesmärgid , sul on vaja leida nagu tasakaalupunkt ja sellega tegelikult seondub ka seesama sinu mainitud on ju mõjude hindamine , et selleks , et neid mis iganes lõppeesmärke , vaheeesmärke , meetmeid nagu on ju seadusesse lisada , sa pead saama ka aru , et mis siis ühe või teise või kolmanda meetme rakendamisega meile kõigile on ju , ühiskonnaliikmetele , elanikele , ettevõtjatele , riigile , KOV-idele on ju , et mis neile sellega nagu kaasneb . et seega mõjude hindamine on oluline ja see tuleks nagu ära kindlasti nagu teha . Ja võib-olla veel see mõte , et ta on kliimaseadus , et ta justkui nime poolest on ju viitab jah , et nagu kliimakeskkonna kaitsele , aga meil tegelikult Eestis on veel eraldi on olemas , on ju , looduskaitseseadus , meil on erinevad keskkonnamõjude hindamise seadused , et ta tegelikult ei ole nagu looduskaitseseadus vol. 2, et ta pigem ongi nagu , peaks olema siis see ühiskondlik kokkulepe , tasakaalupunkti leidmine nende erinevate eesmärkide huvide vahel . ma olen täiesti nõus , et noh , tavapärane lähenemine oligi , et on majanduslik mõju , keskkonnaalane mõju ja sotsiaalmajanduslik mõju. Kus leitakse tasakaalu? Kui me vaatame praegust koalitsioonilepingut, siis isenesest on seal selgelt sisse kirjutatud, et prioriteet on mitmekesisus. Nüüd on põhimõtteliselt on tänane valitsus võtnud selle, öelnudki, et ta ei olegi tasakaalus. Et meie poliitika ei olegi tasakaalus, meie poliitika ütleb seda, et keskkonna aspekt peab prevaleerima teiste aspektide üle. Nii et selles mõttes ei ole see väljatöötamiskavatsuse sisu veider. See kajastab meie tänase koalitsiooni, ametliku koalitsioonilepingut ja poliitikat. Kas me siis nõus oleme sellega või mitte? Noh, siin nii-öelda, jah, see on teine asi, eks? Aga et see nii-öelda ridade vahelt loeb selle nagu välja siit, eks? Kaupol oli siin üks mõte, ta tahtis käsitleda sellist vahvat nähtust selles kogu selles mikrokosmoses nagu tarbija. Jaa, et noh, me siin tõesti arutasime, et see kliimaseadus on tegelikult nagu hea. Et hea, et me hakkame sellel teemal rääkima ja ka väljatöötamiskavatsus, et noh, nüüd meil on nagu teada, mis suunas me kavatsema hakkame. Osapoolte kaasamine ühte sellisesse väga nagu ühiskonda muutvasse, majandust transformeerivasse protsessi on kindlasti ääretult nagu tore. Lihtsalt ka omalt poolt paneks protsessi juhtivatele inimestele südamele, et praeguses kavatsuses on kõrvale jäetud ühe päris olulise huvigruppi huvid. Väljatöötamiskavatsus räägib palju sellest, et kliima on ohus, kliimat tuleb kaitsta, mõjud on halvad, eelnõu mõjud on head, nad on head enne kõike siis keskkonnale, kliimale. Jah, natukene kaasneb sellega ka mingisuguseid negatiivseid kulusid, aga need negatiivsed kulud ja mõjud ka kaitseme ära läbi selle, et hakkab tulema roheline majandus. Aga tegelikult kogu see VTK, mis on üsna põhjalik dokument tegelikult, märgib täpselt ühe korra sellist olulist fenomeni nagu tarbija. Ja seda tarbijat ka mainitakse seal mööda minnes. Ja kogu selles protsessis ongi, et lõpeks on ka see, et kliima on kindlasti nagu hea. Aga samamoodi nagu vanasti, kui teile kaubanduskeskuses lähenes Starmani müügimees ja pakkus teile kaabeltelevisiooni ja see oli kõik oli super äge ja kõik oli fantastiline, siis alati arukas inimene küsis sinna juurde ka, et aga mis see mulle maksma läheb. Ja samamoodi ka see kliimareform, et see on oluline asi, aga selle juures ka tegelikult tuleb vaadata seda hinnasilti. Et me teame kuskil, et umbes niimoodi, et 2019 aasta hindades oli selle kliimareformi kuludeks ühiskonna jaoks arvestatud umbes 20 miljardit eurot ja sellest siis 2/3 pidi jääma kanda sellisele eufemismile nagu erasektor. Et kui räägitakse erasektorist, siis ju noh tõesti need inimesed, kes üldse sellist sõna kuulevad, need kukuvad igavusest põrandale ja siis mõtlevad, et need on tegelikult sellised ahtisugused nagu töösturid. Ja noh, loomulikult kui 2/3 maksavad tööstused kinni või teised nagu rikkad inimesed Eestis, sest noh, töösturid on ja ettevõtjad on alati rikkad, on ja no millest siis nagu probleem on. Ja. Aga noh, lõpeks tuleb nagu mõelda ka selles, et see erasektor, millest räägitakse, jaguneb piltlikult öeldes kõik nagu kaheks, et seal on nagu ettevõtjad ja ettevõtjad enamasti ju toodavad midagi sellepärast, et tarbijad ostavad seda. Eks see tegelikult väga suur osa sellest kulust, jah, tõsi,
eelised saavad ka ju tarbijad, sest noh, meile kõigile meeldibki parem ja hoitum kliima, aga väga suur osa sellest kulust läheb ja tegelikult tarbija kaela ja tahaks ka selles tulevastes diskussioonides näha seda, et ka tarbija häält võetakse nagu arvesse ja seda tehtakse tegelikult nagu ausalt. Et jutt sellest, et kui me nagu mõte on see, et me läheme sellest kliimareformist kuidagi niimoodi läbi, et räägime inimestele lihtsalt, et lulla, et kõik läheb nagu toredamaks, aga jätame nagu selle arve poole, mis inimestele maksma tegelikult läheb täiesti katmata, siis sellel see ei too nagu kaasa pikaajaliselt edukat kliimareformi, sest need samad tarbijad, need on ju need ka, kes on nagu valijad. Et valijatel on põhiseaduse järgi demokraatlik õigus ühel hetkel kokku kutsuda teise koosseisuga riigikogu, hääletada kokku teise koosseisuga riigikogu, kes siis nagu, et kas me tahamegi siis niimoodi, et käibki kord, tuleb üks riigikogu, 4 aastat on nagu kliimareform ja siis 4 aastat ei ole, et siin pigem tuleks teha tõsine pingutus, et see reform oleks mõnus ja tasakaalustatud, et need tagajärjed, mis ilmselt on nagu kallid, et need oleks tegelikult ka ühiskonna poolt aru saadud. Ehk siis laiapõhjaline, pikaajaline konsensus ühiskonnas. Seda jube keeruline otsida, aga VTK-s tõesti, need on väga palju kaasatud huvigruppe, need on keskkonnakaitsjad, siin on moepärast ka vist nagu tööstureid kaasatud, aga kedagi, kes nagu esindaks nii-öelda sellist nagu tarbijavaadet, et seda selles vähemalt väljatöötamiskavatuse kohaselt ei olnud nagu näha, nii et palun, kaasake ka tarbijaid ja kaasake siis ka nagu valijaid, muidu valijad näitavad järgmistel valimistel, mis nad kõiget sellest arvavad. Ma jään ise mõtlema selle peale, et väga sissejuhatuseks ole, aga kes meil siis need tarbijad esindavad, et Kaspar, hea kolleeg Kaspar, kutsutakse sinna tarbijat esindama või kuidas see tarbija hääl siis pääseb sinna, et võib-olla siis Ahti ütleb, et noh, et kui tuleb selline lahendus, eks ole, siis hakkab asi X maksma, eks ole, nii palju kordi rohkem on ju, et teie tarbijad võtke siis enda kanda see, eks? No see, et tarbijaid selle sees ei ole mainitud, on jällegi minu meelest nagu arusaadav, sest tegelikult oli see sissejuhatus kliimaseadusel on üsna siuke apokalüptiline, et ja isenesest kui panna nagu kaalukausile, et kui me seda ei tee, siis meie lastel pole tulevikku, siis on loomulikult ebaoluline küsimus, palju see täna hakkab tarbijale maksma, eks? Et kui valik on elu ja surm ja see on siis kallis elu või odav surm, et no siis on selge, et kallis elu on parem. No fakt on see, et ta rohkem maksma hakkab, mis on nagu tegelikult meil ongi teadmata, on see, et kui palju see siis kallim on, sest noh, me väga lihtsalt võttes, ma arvan umbes 1/3 initsiatiive, mis on nii-öelda rohe või jätkusuutlikkuse nimel, on üsna mõistlikud, kus on tehnoloogia juba arendatud tasemele, kus seda saad lähi 5-10 aasta jooksul kasutusele võtta. Üldiselt need tähendavadki kõrgema hinnaga toodet, aga kuna ta on jätkusuutlikus, need tooted on vähe, siis ollakse nõus preemiat maksma ja sellele tootele. Siis on 1/3 umbes, kus on nagu visioonilaadsed tehnoloogiad, mis ei ole veel tööstuslikus mõõtmes või ei ole tõestust leidnud, eks, mille kallal teadlased töötavad. Ja siin ei saa ka nagu väga nagu pessimist olla, sest sa tõesti ei tea, kuhu suunas teadus areneb. Võib-olla tehaks mingi hurekale, liigub mingi asi kiiremini. Ja 1/3 on siis nii-öelda nagu selle soolesisese fermentatsiooni näide, et kus minu meelest nagu on kas lahendust ei ole või see on ebamõistlikult kallis või nagu totter. No seda nagu tarbijale kaela nagu riputada ei ole nagu mõistlik. Aga noh, see sama see jutt, et erasektor peab investeerima nii palju, noh loomulikult see investeerim peab ju tagasi teenima, järelikult see sama summa võrra, see tuleb tarbijalt kokku koguda, et noh lõppmaksja on ikkagi tarbija, et tööstuslikud tarbijad on vahemaksjad, sest nemad nagu ju teevad toote, mille lõpptarbija ära ostab, et eks siin on küsimus, kas see 20 miljardit on õige number, tõenäoliselt ei ole, tõenäoliselt on suurem, kas tarbija peab kõik 20 miljardit maksma, tõenäoliselt ka mitte, sest noh, mingid investeeringud fossiilsetesse vanadesse jääb tegemata, aga noh, see on teadmata tegelikult. Ma saan sellest aru, et okei, et ideaalses maailmas me suuname siis need kulud lõpuks sinna lõpptarbijani välja, aga ma küsin sellist asja, et noh, see eeldaks ju põhimõtteliselt seda, et tarbijal ei olegi väga palju valikut. Ja samas, kui ta on valik ja valik on näiteks see, et on mingisugune, noh, mis iganes tootja, kellele need vahvad kliimaseadused ei kohaldu näiteks mingis teises riigis. Et kas me ei aja sellega suures plaanis siis enda tööstuspõhjas, kõik ta klassikaline küsimus?
No ikka ajame. No selles mõttes, kui me räägime ka tarbe valikust, no see on ka tegelikult kliimaseaduse põhimõte. Kas sa käsed või sa lood eeldused, et tekiks valik tarbeal, on teadlik valik? Jah, ma arvan, päris paljud tarbed on nõus maksma 3 kopikat rohkem, et teha puhtam, õilsam valik. Et no täna on nii-öelda see kliimadirektiiv ütleb, et sul on sund, sa pead võtma selle toote. Ja mis ma nagu näen Eesti jaoks probleemi sama see, et mis siis tööstusest saab nii edasi, et tegelikult, kui me räägime siin tarbe huvist, ikkagi no Eesti riigi huvi on ka ikkagi natukene mängus. Mis ma vaatan, kui ma võrdlen Eestit Soomega, Saksamaaga, et noh, meil endal me toodame suhteliselt vähe asju. Uh-huh. Et kui me seame uued reeglid, siis teised Euroopa riigid toodavad ise neid tooteid ja annavad oma tarbijatele. Aga meie toodame, noh, meie toodame vähe, me ostame kõik sisse. Nii et noh, nii-öelda selline termin nagu väliskaubandusbilans, noh, on ma arvan jõuliselt Eesti riigi kahjuks, kui me läheme väga kiiresti. Me ei tooda päiksepaneele, me ei tooda tehnoloogiaid, masinaid ei tooda, autosid ei tooda, kütuseid, mitte fossiilseid, ei tooda, et selles mõttes ikkagi Eesti majanduslik huvi on, ja see lõpuks tuleb Eesti töötajate, kogu Eesti elanikkonna huvi, et me peame vaatama ikkagi, et Eesti kaubandusbilants oleks enam vähem ikkagi tasakaalus siin, et need kohustused, mis me võtame, me suudaks laiast laastus ka ise ära täita, mitte ainult sisse ostetud tehnoloogiate kaupade baasil. Hea kolleeg Kaspar. Jaa, ma siin pooligava juristivaatest ka paar kommentaari siis selle nurgalt, et kas see hinnamõju ja mõju tarbijale, et kas see on nagu oluline aspekt, et ja kuidas see selle kliimaseadusega nagu seonduda võiks, et üks koht, kus see seos kindlasti olemas on, et miks see kliimaseadus, ma ennem ütlesin, et see on hea asi, mida teha ja seda on vaja teha, ongi see, et üks niisugune kohustuslik peatükk tavaliselt nendes kliimaseadustes on siis need põhimõtted, et loetletakse üldised põhimõtted, millest riik peab siis lähtuma, kui ta hakkab siis liikuma siis nende seatud eesmärkide täitmise poole. Et iga kord, kui ta siis mõtleb, et kas ühte seadust või teist seadust vastu võtta või mitte, on ju, siis ta peaks vaatama, et kas siis see uus meede, see mõte, kas see läbib nende põhimõtete filtri. Et, ja nendeks põhimõteteks tavaliselt siis ongi muuhulgas ka selline asi, et näiteks elanikkonna, ühiskonna majanduslik heaolu. Et noh, tegelikult see siis nagu metoodiliselt ju peakski nii olema, et iga kord, kui riigil nüüd tuleb mõte, et okei, mul on see 2050 eesmärk, ma nüüd mõtlen, et kas keelata see asi ära või teine asi ära või lisada mingi täiendav kohustus tarbijale, et siis ta tegelikult peaks vaatama, kas see mahub läbi nende põhimõtete filtri läbi, et kui ma selle meetme rakendan, et noh, see eeldab ka seda, et sa oled ka need mõjud adekvaatselt hinnanud, sa oskad ka tegelikult nendele küsimustele vastata, et mis see siis nagu mõju tarbija rahakotile olema hakkab, aga laias laastus siis see kliimaseaduse nende põhimõtete peatükk võiks olla nüüd nagu sükkene abistav tööriist riigile, et ja sükkene nagu nii-öelda 10 käsku või checklist, et ka ametnikele seaduse koostajatele, et kes siis saaks sellest juhinduda. Ja selle taskukohasuse ja jõukohasuse põhimõttega, et mulle jäi silma ka näiteks palju on räägitud sellest Eesti Energia õlitehase riigikohtu lahendist ja seal riigikohus mainis ka seda, et Eesti riigil tõesti on, siis on Euroopa Liidu õigusest ja rahvusvahelisest õigusest tulenevad kohustused, et võtta siis meetmeid nende kliimalubadust täitmiseks. Ja siis riigikohus seal ütles ka, et Eesti riik peab andma oma proportsionaalse panuse siis nende eesmärkide täitmisesse. Ja see tegelikult ju tähendabki kohustust siis hinnata, et kas me oleme nii rikas riik, kui palju meie tarbijad jõuavad, kui palju meie elanikud jõuavad siis nii-öelda anda oma panust, palju need kulusi jaksavad kanda, et siin ongi on ju igal riigil erinev rahakott, erinev suutlikus selles osus, et see proportsionaalsuse ja jõukohasuse põhimõte on kindlasti asi, mida siis peaksin protsessis ka nagu õiguslikust vaatest arvesse võtma. Ja lõpetuseks veel, et selle teemaga seoses, et huvi pärast vaatasin ka seda
kuulsat Pariisi kokkulepet, milles see asi on tegelikult ju mingis mõttes nagu käima läinud, et riigid leppisid kokku, et on ju tuleb siis neid kasvuhoone gaaside heiteid siis vähendada teatud ulatuses. Et ka seal oli tegelikult mainitud seda, et jah, et riikidel on ühine vastutus nende eesmärkide saavutamisel, aga see on ka diferentseeritud vastutus ja tuleb vaadata siis ka niimoodi, milline on erinevate riikide suutlikkuse tase, siis anda oma panus nende ühiste eesmärkide saavutamisesse. Ja Eestis seda ei tohiks ka ära unustada, et me peame oma võimete piire võtma arvesse siin protsessis. Ja kuskil seal lõpus on siis lõpupost, kes ütleb mingi hetk meile, kas me oleme ikka oma võimete piirel seda panust annud või oleme liiga vähem, liiga palju ja või ei ole. No, eks elu näitab. Ei, no see on huvitav, jah. See on põhimõtteliselt, ma usun, et nii majanduse pooldajad kui keskkonnakaitsjad leiavad täpselt sama proportsionaalsuse küsimuses endale sobivaid argumente. Et kindlasti on neid, kes ütlevad, et Eestis on CO2 heide elaniku kohta maailmas üks suurim, sest meil on lihtsalt inimesi vähe. Ja teised, no, samamoodi me võime ütelda, et kui Eesti nüüd siin natukene, ma ei tea, 10 000 töötu hinnaga ja ma ei tea, kandes õlitehas, ma ei tea, ligi 350 miljonis investeeringu maha, et kas siis meil suvi nagu jahedamaks muutub, et noh, tõenäoliselt mitte, eks? Et see on siis see küsimus, kas see oli nüüd proportsionaalne või ei olnud? Me oleme siin natukene lahanud seda, et no, mulle joonistab nüüd Kaspari ja Ahti selgituste pinnalt tegelikult välja, et mis seal siis kliimaseadus olla võib, eks ole põhimõtete peatükk ja siis igat meedet, mis sinna kohaldamisalasse kuulub, hakatakse siis läbi filtreerima selle põhimõtete peatükki, tehakse mõjuanalüüse, kas on hea või halb, eks ole pikad sellised protsessid. Aga härrased, ma küsiks teie, kes sellist asja, et noh, teie nägemuses, milline see ideaalne kliimaseadus ja kliimapoliitika võiks olla, mida sisaldada, mida mitte sisaldada, on teil, noh, Ahtil kindlasti on see nägemus, aga Kaspar ka, et on teil mingid sellised mõtted, kas või teiste riikide kogemuste pinnalt, et noh, mis siis kandepostid võiks olla? No minu vaade tegelikult see, nagu mis ma ennem ütlesin, et tõesti see kliimaseadus on suht selline standard toode, kui vaadata nagu teiste riikide kliimaseadusi, et sul ongi seal kõigepealt nagu punkt üks, mis need on eesmärgid on, punkt kaks, et kesku palju siis mida nagu saastada tohib või ei tohi on ju, siis on punkt kolm, et kuidas see auditeerimine, monitoorimine käib ja et kas siis need eesmärke nagu täidetakse ja siis on see põhimõtete peatükk. Et mulle tundub, et ta on nagu loomult sükkene kliimavalkonna nüüdke mini põhiseadus, et kunagi Allar Jõks, kui ta käis igal pool intervjuusi anma, siis tal oli see trikk, et ta võttis alati põues selle väikese trükkiga mini suuruses põhiseaduse välja. Siia maani võtab. Ja, et tegelikult see kliimaseaduse mõte peakski olema see sama, et meil hakkab nüüd on ju tulema erinevaid uusi seadusi reegleid, no, on see energeetika, transport, ehitus, põllumajandus, metsandus, tööstus, et hästi palju uusi reegleid on ju. Ja siis kogu selle nende uute seaduste reeglite vastuvõtmisel, menetlemisel võib nagu see suur pilt nagu ära kaduda, et miks me seda kõike nagu teeme, et siis kliimaseadus on peamine funktsioon ja mõte võikski siis olla see, et okei, ma olen jälle natukene siit nagu järjepealt maas, et miks me seda teeme ja mida me siin kohal arvesse peame võtma, et siis ma teen selle mini põhiseaduse ja kliimaseaduse, teen lahti, vaatan, aha, siin on mul need põhimõtted, et nendest ma pean lähtuma, neid eesmärke pean arvesse võtma, et ta nagu aitab ja kui järje peale tagasi ja fookust sättida kõigi nende 100 erineva jätkutegevuse puhul, mida siis nüüd riik siis enne seda, mis iganes tähtaega ta tegema peab. No minu poolt hea kliimaseadus hakkab väga selgest eesmärgist, et Green Deal, rohe kokkuleppe Euroopas, sõnasõnalt on kirjas, et see on majanduskasvu strateegia. Lihtsalt majanduskasv on saavutatud kliimaneutraalsel viisil ja mitte liigselt loodust koormates. Majanduskasv on see põhisõnum seal. Isenest on minu meelest suhteliselt arusaadav eesmärk. Majanduskasv on võimalik mõõta,
SKP kasvu läbi, kaubandus, väliskaubandusbilansi läbi, kas sul raha tuleb riiki sisse rohkem, kui läheb riigist välja. Et, ja kui me vaatame Eesti riiki, Euroopa Liidu riikide seas, siis me oleme pigem seal rikkuselt allpool otsas, et me ei ole veel seal, et me oleme alles seal, kus hakkab nagu Euroopa Liidu, nii-öelda me oleme neto saajast hakkame võibolla sinna nulli jõudma, et me enam ei pea nii palju teised riigid meisse panustama, nii et natukene ennatlik on minu meelest Eestil loobuda majanduskasvu ambitsioonist. Et see on see, mida mina ootaks kliimaseadusest ja see on täpselt see, mida seal sees ei ole. Et valitsuse kodulehel on ka, et meil on kliimaneutraalne majandus. Kas see majandus on suur või väike? Sellest pole sõnagi. Et kliimaneutraalseks minna saab ka läbi keeldude ja ettevõtete sulgemise. Kindlasti on võimalik majandus kasvatada ka kliimaneutraalselt. Me ka ise väga aktiivselt tegeleme projektidega, mis tooks meile tulu, mis on kliimaneutraalsed ja ei oma CO2 heidet. On jätkusuutlikud, kõik need kohustuslikud sõnad, mis tänapäeval on, mis nügivad ettevõtteid õigesse suunda. Nii et, et see on nagu, ja noh, kui eesmärk on paigas, võt siis on need põhimõtted samamoodi. Et noh, lühidalt ei olegi minu mõelest võimalik nagu rohkem sünnist, noh, me oleme nii-öelda lehekülgede kaupa ettepanekuid sinna teinud, kus on väga täpselt kõik need sõnastatud. Aga sellest, see on A, B ja C tähtsusega. Aga räägime korra sellest majanduskasvust, et lähme paneme korraks optimistliku mütsi ka siiski pähe, et jah, me rääkisime sellest, et tõesti, et iga toodetud elektriauto on toetus Saksa majandusele ja võibolla Hiina majandusele. Iga uuendatud soojuspump on toetus Saksa majandusele või Rootsi majandusele. Kus kohas me nagu aga näeme siin Eestis, et võibolla kuulab meie saadet mõni optimistlik noor inimene, tahab ka rohepöördega seonduvalt ikkagi nagu alustada uut äri, uut võibolla nagu tööstust, rohemajandust. Kus kohast sa soovitaksid nendel inimestel oma otsinguid alustada? Ameerikast. See on vastus minu küsimusele. Ei, no tegelikult, noh, mis me ikka soovitame, kui me noh, teaks, küll me teeks. Et, no me saan lihtsalt enda meie ettevõtte nagu näitel teha, et me otsustasime investeerida võrdlemise palju aega ja raha, võtsime endale konsultantid palgale, et töötada läbi erinevad võttes arvesse Eesti olud, Eesti ressursid, Viru Keemia Gruppi oskused, oskus juhtida suuri tööstusprojekte, oskus kogukonnaga töötada, keskkonnaalaseid regulatsioone täita, keemia teadmise oskused ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja töötasime läbi siis long list, nii-öelda pikk nimekiri oli umbes 60 erinevat tegevusala ja me jõudsime 3-4 potentsiaalselt, millega võiks tegeleda. Plasti, jäätmeplasti ümbertöötlemine oli üks nendest, biotooted oli teine nendest. Me lasime ka kontrollida, et konsultantidel üle, et kas need, millega me juba tegeleme, äkki me tegeleme vale asjaga. Noh, õnneks nad ütlesid, õige te olete valinud. Ja ehitusmaterjalid tootmises oli vähe potentsiaali, ikkagi mahu taga on natukene. No see on rohkem nagu selline väike ettevõtte äri. Suures mahus ringmajandus on tegelikult see, kus sa tõesti on fossiilne toode on toodetud. Sa võtad selle lahti, töötad ümber, võtad uuesti kasutusele. Et see tundub, noh, meil endale ka ausalt öeldes päris mõistlik tegevus, et noh, kui sul juba asi on nagu juba ära toodetud, et seda taas kasutada, et siin on ka tehnoloogia, et ma ütleks kõige kaugemale arenenud ja arenemaas. Nii et ringvajandus on päris hea valdkond. Ja noh, energeetika isene, sest et ega
minu meelest oli täiesti ideaalne artikkel, oli Taavi Madibergilt. Ma usun, et päris paljud inimesed mõtlesid, et mõtle, kui oleks ise osanud nii kirjutada. Et me ütleme küll, et tööstusriikidel on kõige suurem CO2 heide, aga sellepärast ongi, et me toodame kõige suuremat lisandväärtust ja energia asendab inimest. Mm-hmm. Et sellepärast see energia mahukad me oleme, mitte sellepärast, et keskmisel inimesel on 32 külmkappi, mm-hmm. vaid ikkagi tootmises lihtsalt masin teeb inimese asemel selle töö ära ja sellepärast me, ma ei tea, muu maailmaga võrreldes võib-olla Euroopa keskmine inimene rikkam ongi. Et isenesest, kui me räägime efektiivsusest, no, siis sama see energia ikkagi asendab. Ja energia tootmine ringmajandus on asjad, kuhu tasub vaadata. No aga siit tulid ju väga konkreetsed soovitused ja mõttelõngad. Araabia maailmas muidugi öeldakse, et kui soovitas pead ka vastutuse võtma, siis ma ikkagi panen mingi juristide saade siin, et ega disclaimeri panema, et kui teil siis untsu ikkagi läheb, siis me nõudeid ei aksepteeri. Ja siis proovige uuesti. Ja. No Kaspar, sul käe viimane lause. Me aitame vajadusel nõudeid esitada. Aga tõmbame kokku siis, aga aeg teeb oma tööd ja soovitsen siin lõppu mõned sitaadi, mõned kuulsat inimeselt öelda või midagi muud. Ei ole, täna on olnud väga palju tsiteerimisväärset ja kuulake meid ka edaspidi. Kuulasti Soraineni sagedust. Külas olid siis Ati Asman, VKG. Väga hea kolleeg Kaspar Hendrikson. Sul keskmine nimi ka on? Ei ole, aga Hendrikson on E-ga. Ma tean, E-ga. Jälle kuulmiseni. Aitäh kutsumast. Aitäh.